قال الإمام ابن عطاء الله السكندري رحمه الله تعالى، ونفعنا والمسلمين بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تمدن يدك إلى الأخذ من الخلائق إلا أن ترى أن المعطي فيهم مولاك، فإذا كنت كذلك فخذ ما وافقك العلم. لا تمدن, jhâ' ajhuluwaghi ongghu sapa bâ'na, يدك, dâ' ka tanangnga bâ'na, إلى الأخذ, dâ' ka amondhut, من الخلائق, dâri bânnya'-bânnya' makhlok. إلا أن ترى, angèng kodhu ngolatè bâ'na, أن المعطي, dâ' saongghuna pasèra ajuna, dâ' ka saongghuna pasèra sè aparèng, فيهم, è dâlem kabbhi ka'dissa' khalaik, مولاك, panèka Ghustèna bâ'na, Allah. فإذا كنت كذلك, maka lamon bâdâ sapa bâ'na, كذلك, panèka akadhiyâ jârèya, sanantiyasa sadar, hadir atè, enga' bân yakin bahwa sè aparèng ka'dinto hakèkatta ajunan Allah. Mon la dâ' nèka, فخذ, maka angala'a sapa bâ'na, ما, dâ' ka bhârâng, وافقك, sè anyocokè èngghi, sè anyocokè ka dâ' ka bâ'na العلم, ponapa èlmo. Otabâ è dâlem sabâgiyân nuskha, ما وافق العلم. Ka'dinto hikmah 190. Mungkin è dâlem sabâgiyân kitab nèka hikmah nomer sekian laèn, biyasa. Karna terkadang sèttong ibarat sareng ulama èpapèsa, ca'na sèttongnga èpapolong. Nèka kandhâna nasèhatta Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari dâ' ka orèng sè orèng ghellâ' ka'dinto parappa'na salik, sè orèng ka'dinto ghellâ' parappa'na murid, parappa'na upaya, parappa'na ausaha kaangghuy masemma' ghân diddhi' dâ' ka ajunan Allah. Dâri mabersè atè, ajhâuwi nafso, amowang hawa nafso, ata'at dâ' ajunan Allah, alako ma'siyat, kèr-mèkkèr dâ' ka hakikat kakobâsaan Allah, kèr-mèkkèr dâ' ka parjhâlânan odi'. Molaè ghân diddhi' tabâlâccar, mabeccè' polè, tabâlâccar, beccè' polè. Di antara sè kodhu èpabeccè' bi' bâ'na murid, salik, orèng sè parappa'na usaha kaangghuy masemma' dâ' ajunan Allah, kayakinna bâ'na. Jhâ' sampè' bâ'na narèma ri'-berri'eng orèng mon bâ'na ta' dâpa' dâ' tingkat yakin bahwa sè èparèngaghi bi' orèng nèka paparèngnga Allah. إلا أن ترى أن المعطي فيهم مولاك. Bâ'na kodhu andi' kayakinan ngolatè jhâ' sè aparèng dâ' ka mereka nèka ajunan Allah. Mon la saka'dinto, maka paparèng sè dâri makhlok itu coma sakadâr sebab, coma sakadâr parantara. Kabbhi dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ta'liqul qalbi, aghântongaghina atè ka'dinto dâ' ka ajunan Allah. Asokkor dâ' ajunan Allah. Mon dâ' nèka napa ta' osa asokkor dâ' orèng sè dhâddhi parantara, sè asadâka, sè aberri', sè ahiba dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, tantoèpon ka'dinto kodhu asokkor. لم يشكر الله من لم يشكر الناس. Ta' èkoca' asokkor dâ' ajunan Allah, mon orèng ka'dinto ta' asokkor dâ' manossa sè dhâddhi parantarana ajunan Allah. Tapè jhâ' sampè' atè ka'dinto aghântong dâ' ka orèng sè aberri'. Jhâ' sampè' atè ka'dinto bahwa paparèng kamanfaatan iyâ kèng barokana fulan, èberri' bi' fulan, loppa jhâ' dhika dhâri ajunan Allah. Maka sè malolo hadir è dâlem atèna morid, kaangghuy alati dâ' ka abâ', kabbhi ka'dinto paparèng dhâri ajunan Allah, fulan, allan, coma parantara. Maka asokkor dâ' ajunan Allah. Samangkèn ngoca' sakalangkong dâ' ka fulan, allan ghellâ', mènangka karna mèreng dhâbuna Rasulullah, "Lam yashkurillah man lam yashkurin nas." Sè dhâddhi parantara kodhu sokkor, kodhu ngoca'aghi sakalangkong, tapè atè ka'dinto ata'allok dâ' ka ajunan Allah. Sehingga orèng sè abhânto, ngajhâk kajhubâ'ân, ngajhâk kamaksiatan, nèka nyo'on sapora, ta' langkong. Neng è adâ' bâri' èbahas bahwasanya orèng ari'-berri' ka'dinto parantara dhâri ajunan Allah, jhâ' sampè' abâ' aromasa mon tadâ' fulan, dhâggi' engko' pas ngakana apa? Mon tadâ' rowa kana' sè soghi, sè ri'-berri', engko' pas dâ' remma. Ta' osa mèkkèr, karna ka'dinto kèng kasokanna Allah dhâddhi parantara. Dhâddhi parantara. Fa in kunta kadzalik, hi orèng sè usaha masemma' dâ' ajunan Allah, sè parappa'na alati abâ'na kaangghuy sasowai-kasowai, sè parappa'na alati pèkkèranna kaangghuy enga'-enga' dâ' ka Ghustè Allah, ajhâna Ghustè Allah, ajhâna Rasul bân salanjutta, fa idza kunta kadzalik, maka lamon bâdâ sapa bâ'na kadzalik akadhi jârèya, sè malolo sadar, enga' bahwasanya sè aparèng ka'dinto hakikatta ajunan Allah, orèng ka'dinto coma parantara, fa khudz ma wafaqakal ilma, kala' sè sasowai kalabân èlmo. Dâ' remma sè sasowai kalabân èlmo, ai ilmu syariah wa laisa ilmal haqiqah. Congo, oh, arèya ollèna ngèco', mon ollèna ngèco' ko' saporana ta' narèma. Ta' sasowai kalabân èlmo syariat. Ollèna alako, ri'-berri', iyâ, alhamdulillah, èkala'. Mon orèng nèka ampo co'-ngèco', ampo alako dâ' remma. Dhâbuna Imam Ghazali, ta' arapa, halal. Walaupun makro transaksi bân orèng akadhi ka'dinto, makro hokomma tapè halal. Fa khudz ma wafaqakal ilma atawa ma wafaqakal ilmu, ka'dinto yakni mongghu èlmo syariat. Akeddhâ ta' haram, bânnè kalakowan parkara riba, maka kala'. Tapè jhâ' sampè' atèna ka'dinto aghântongaghi dâ' ka makhluk ghellâ'. Allah. Rubbama istahyal arifu an yarfa'a hajatahu ila maulah liktifaihi bimasyiatih. Rubbama istahya, tor kadhâng todus. Al-arifu, pasèra orèng sè arif billah, yakni an yarfa'a, dâ' kodhu angangka' pasèra arif hajatahu, yakni amatorraghi, nyo'onnaghi dâ' ka kabhutowanna ka'dissa' arif ila maulahu, dâ' ka maula, sayyidda, pangèranna, Tuhanna ka'dissa' arif. Anapa? Liktifaihi, karna ngala' cokoppa al-arif bimasyiatihi, kalabân kasokanna ajunan Allah. Kaulâ bân panjhennengngan onèng Allah ka'dinto masyiana, iradana, kasokanna nèka azaliyun. Iradatullah nèka azaliyun, sèfat iradana Allah ka'dinto molaè zaman azal, bânnè ghi' bhuru terro. Oh, engko' pas ngatèla' jhu pas terro dâ'iyâ, nèka makhluk, nèka manossa. Allah nèka ilmuhu yuhitu kulla syai'. Iradana ka'dinto molaè zaman azali. Liktifaihi bimasyiatih. Engko' satèya kondisi mèskèn akadhi jârèya. Ghu ta' kèng la pastèna Allah, maksodda la kasokanna ajunan Allah. Ya wis, todus sè mènta dâ' ka ajunan Allah, "Ya Allah, nyo'onnaghi pasoghiaghi todus." Jhân lambâ' tèngkana al-arif billah neng è bâkto ka'dinto nèka antara duwâ', tor kadhâng todus sè ta' mènta'a karna la onèng jhâ' Allah sè ajamin. Tor Terkadang todus sè ta' mènta'a karna ampon onèng jhâng Allah ka'dinto kasokanna lambâ' la kondisina engko' la nga' rèya. Tapè terkadang nèka adu'a, aponapa mè' adu'a, enga' jhâ' bi' Allah èpakon ta-mènta. Terkadang nèka adu'a, engko' èpamèskèn satèya ghu ta' kèng ma'lè adu'a. Dhâddhi terkadang sè hadir neng è bâkto ka'dinto parappa'na enga' jhâ' Allah sè ajamin, napa parappa'na enga' orèng ka'dinto jhâng adu'a bânnè kèng terro hasèl. Adu'a kèng engko' bi' Allah èpamèskèn ma'lè adu'a, du'a murni bentuk penghambaan otabâ kèng a'ibadah dâ' ka ajunan Allah. Oh iyâ, ta-mènta bânnè kèng terro pèssè, bhunten. Ta-mènta kèng terro semma'a ka Allah. Ya Allah, èpakon mènta, ya wis, kok mènta. Dhâddhi bâdâ terkadang sè mènta, bâdâ orèng sè ta' mènta. Ya bâdâ orèng ka'dinto ta-mènta untuk tekka hajat bân laèn samacem dâ' ajunan Allah, ka'dinto bânnè kèng bentuk ta'abbud, bânnè kèng iqamatan bi huquqir rububiyah. Bânnè kèng melaksanakan begitulah seorang Tuhan, ya mènta. Dan begitulah seorang hamba èngghi mènta, bânnè. Bâli' kèng lakar terro nekka'na nafsu, terro mobil, terro roma, terro nèka, terro nekka'na kalakowanna abâ', bânnè kaangghuy taqarrub dâ' ajunan Allah. Tantoèpon ka'dinto ta' masalah, tapè can lambâ' jhâ' pernah bhândhingngaghi. Sampèyan kor mènta ka ajunan Allah, la terro soghi, la ta' napa nèka, bhâghus. Tapè jhâ' pernah bhândhingngaghi antara orèng adu'a terro soghi, ya bânnè kèng terro soghi ongghu. Kèng abâ' mèskèn, mèskènna ghellâ' nyo'on soghi, yakni dâ' remma nyo'on soghi, hasèl ta' hasèl terserah. Bânnè kèng abâ' terro nekka'na nafsu, kèng engko' kondisi satèya èpamèskèn, berarti kèng ma'lè adu'a nyo'on soghi. Dhâddhi bânnè kèng nekka'na nafsona bân laèn samacem. Ala kulli hal, ka'dinto terkadang nèka rubbama can lambâ', terkadang orèng arif billah nèka todus sè adu'a karna la onèng Allah ka'dinto sè ngasokanè lambâ' dâ' nèka. Mè' ghi' mènta aobâ dâ' ka ajunan Allah. Walaupun terkadang ka'dinto orèng nèka dâri qada mu'allaq, manabi èkasokanè ka'dinto sareng ajunan Allah, dâri sè bâdâ tercatat è dâlem bukuna para malaèkat nèka èobâ. Qada mu'allaq. Mon la todus mènta dâ' ka Allah, terkadang todus, fa kaifa la yastahi an yarfa'aha ila khaliqatih, maka hal èkadhi apa la yastahi ta' todus sapa èngghi al-arif, an yarfa'a dâ' kodhu angangka' arif, ha dâ' ka ka'dissa hajah, ila khaliqatihi dâ' ka makhluk kaajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah. Jhâng ka Allah la todus, polana la onèng Allah kasokanna ka'dinto, pas dâ' remma mènta'a ka makhluk Allah, pas ta' todus. Dhâbuna. Maka dhâbuna Abu Ali Ad-Daqqaq, "Min alamatil ma'rifah," di antarana orèng ka'dinto dâpa' dâ' ka maqam arif, "alla tas'ala hawaijak," mon sampèyan ta' tamènta kabhutowanna sampèyan, qallat au katsur, bânnya' otabâ sakonè' kabhutowanna ta' mènta dâ' Allah, kabbhi illa minallah, mantep sadhâjâ dâri atè, arèya la katantona ajunan Allah. Arèya la katantona, la kasokanna ajunan Allah. Ta' tamènta bânnè ta' usaha, usaha nèka èparènta. Usaha nèka èparènta. Hasèl ta' hasèl, bânnè terro hasèl la. Kèng noro' dhâbuna Allah, "Fa idza qudiyatis shalah fantashiru fil ardi wabtaghu wa la tansa nasibaka minad dunya." Yakni nyarè urusan dhunnya, tapè jhâ' sampè' kabbhiyaghi dâ' dhunnya. È ka'dinto èkessowaghi. Sayyidina Musa alaihissalam sèttong sa'at nèka cè' terrona ngolatna ajunan Allah. Faqala, "Rabbi arini anzur ilaik." Ya Allah, nyo'ona, ya Allah, pangolataghi abdhina dâ' ajunan. Tantoèpon ta' bisa. Nabi Musa ta' kellar sampè' kharra ilal ardi, Nabi Musa nèka sampè' kalengngar. Falamma tajallallahu ta'ala 'alal jabal. Sèttong sa'at Nabi Musa nèka terro roti. Mator ka Allah, "Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir." Ro-terro mènta dâ' ka ajunan Allah. Nèka mènta kabbhi dâ' ka ajunan Allah. Sakabbhiyânna orèng arif nèka lo' kèra mènta dâ' salaèn Allah, mestè mènta dâ' ka ajunan Allah Ta'ala. Nèka jhâ' ghellâ', tandhâna orèng nèka maso' dâ' ka arif, ta-pèntana coma dâ' ka ajunan Allah. Bâdâ dhâbu saka'dinto neng ka'dinto. "Laisa yadulluka ala fahmil abdi kathratu amali." Pamahamma kabulâ ka'dinto lo' kèra bisa kita, "Laisa yadulluka ala fahmil abdi kathratu amali." Mon sampèyan ngatèla' bâdâ kabulâ bânnya' amal bhâghussa, nèka ta' anodhuwaghi bahwa orèng nèka andi' pemahaman sè kowat. "Wala mudawamatu wirdi." Bhunten lo-malolo awirid ta' bu-ambu. "Wa innama yadullu ala nurihi wa fahmihi ghinahu bi rabbihi." Mon orèng bânnya' amal, bânnya' awirid nèka anonjhuwaghi bahwa orèng ka'dinto ollè cahayana ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Idza iltabasa 'alaika amrani fanzur athqalahuma 'alan nafsi fattabi'hu, fa innahu la yathqulu 'alaihi illa ma kana haqqan."